A day in my life as a borikat na nakaabot sa Pagadian paron mo eskwela. Pero ang ending, nilag! Itigway ng baka. If you left your money on your pocket, make sure you put your money on your bag. The bag that you always lubakod ng tubig diri lubakod ng tubig. Yes. Pag ako nag-live, ang ano ko next time is ano ganyan? Ha? Well, labat. Ano natin? Kasi it's a bumpy. Ang sakit itong ano na ko, intro na ko mo vlog ko. A day in my life as a borikat na nakaabot sa Pagadian paron mo eskwela. Pero ang ending, nilag! Nilag! Thank you! Kaya, dasa ka mo para. Okay, go. Cruising lang. Cruising lang. Correct. I feel the air. I love me. I love me. Wah! Natapos na sila ate. Makipag-racing ko sila. Ay, that's already natapos. Tapos na daw sila. Pero sorry, higa pa. Ako ready ay. Kinsi na lang akong kwarto dali ako eh. Cause I left my mom in my pocket. Sa balik ko lang. If you left your money on your pocket, make sure you put your money on your bag. The bag that you always ano kay taga to? Always ano English gani sa dala? The bag that you always sure ta uy may ano may bato, malaking bato. Wait. Yes, pabalik na kami. Uuwi na kami sa aming munting tahanan. That is our tahanan. Yes, you can say. Kung makikita nyo mga pare ko, mga kabore ko. Bata, mag-vlog na lang ko. Ganda. Yes, ang dami po ditong sasakyan. Kaya habang free pa, halika na. Yeah! Asa ganita? Naamiroon diri sa Boulevard, Cagayan City Water Park. So, let's enjoy this. Come and enjoy. Thank you for watching! Cocomelon! Kasi ate sa gitna. Tapos mababa na Zard siya. Pretty ni siya oh. Murag mo ni gusto na ko sakyan next time. If mula at kasi dito kani. So, now, here's my driver. And we are the ano ba to? Hirap mag-English. Di ako napagod kaka-pedal dito. Napagod ako kaka-English. Yes. We're done. We're cooked. Overcooked. We're going home. We're going up, up, up. Is that a moment? Yes, we're done. I hope you enjoy. I mean. Do you enjoy your ride? Dapat lang. Uncle, bababa na po kami. Excuse po. Yuhu. Ay! Ay!
Uncle, bababa na po kami. Ha? La, dyan ka na. Ako nang higot. Italian ng baka. Itigway ng baka. Tanggal sa ano. Tanggal sa ikot-ikot. Thank you po. I'm cook. Ay, feeling ko nabasa akong lubot. Ha? Thank you for watching. Cook to Melon.